Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Селхана ас Абадиев Идриса дадожа долу къамелах иза дополнение гира ас. Со царна тахана дуккха а гӀалгӀай мехкара вежарий связи бен бара, цу хьакъехь къамел а дедара. ТӀаккха дуккха бу вежарий ду, ас хьан поддержать вуьйш бац, дуккха хьан Ӏаткъаб. ЦӀена гӀалгӀа вий хьо иза, цӀена гӀалгӀа хьуна цу тайпара дужу до, книжка яздехь хӀу дацара цу вежаршта яхаш до, къамелаш хан тхуна юкъа дӀа а хьа. ТӀаккха и къамел нохчийн мехкара бусулба йижаршка, вежаршка дӀадеш да ас хьана, шоана хӀе тайпара дужу до, къамел хазаш, кӀезиг юьхь кӀом ху барий хьо, кӀезиг сатем ху барий хьо, аттачу ху дарий хьо, аьнна, хеташ яхаш да ас. Оха поддержать дижи, мегиг ву саго, сийду жахи ву саго поддержать дижи, да дожу книжка дац иза, цхьа лицемер вуй, цхьа дихьуна провокатор вуй, цхьа нацист вуй, цара дихьуна къобал де том буш, хьам да ас. ТӀаккха Идриса дихьуна 92-м году хӀираш латте уже гӀалгӀай къаман геноцид. Цу хьакъехь книжка яздаларе 100 раз гӀоле яр. Идриса гӀоле яра нохчийн къам шин тӀема чекхбаьнна. Здесь 100 тысячами дихьуна, 300 тысяч около дихьуна, вин вужу нохчий. Керстанах царна тӀелохтоьжус гӀилу. Цар лейн бала цох книжка яздаларе, Аллахо ший гергахь дихьуна, сийлахь луъуту горас, адамашка гергахь Аллахо сийлахь луъуту горас. Царна цу тайпара дужу до, царна тӀелохтоьжу халона, балона, геноцида духьуна цу книжка яздаларе. Тахана нохчий сам по себе, сам по себе нохчий дийнахь а бийсан бомбаш Ӏочеттиджихьи. С улыбками смерть принимать я, шек дӀа а боцуш, дӀакхалха къонахий ба, баса къонахий ба. Дийнахь а бийсан бомбаш Ӏочеттиджихьи, била-билаш, халхар царна духьуна, дуьхьал керстанах тӀемаш да нах ба. Иза мел бу вужу духьуна, миллионами, миллионами духьуна, Россия духьуна, шот царна дуьхьал тӀом бучу, цар гӀуллакх, цар эздел, цар культура, цар сплочённость, цхьа хьан метта дохтан дац керстанаха. ТӀаккха Идрис Ӏаяздеш книжку духьуна, хьан хуц даьн хетий хьуна, цхьа чо ор баббуш, хьан дац хьуна цига Ӏаяздеш ду книжку. Тахана бала яхача, нохчий духьуна, ца мо буш, мискаш наха духьуна, иззол духьуна, халонаш лен бу, иззол духьуна, балаш, Ӏаспаш лен буш бо духьуна, ца мискаш духьуна, вежарш духьуна, ца тайпара книжка яздеш духьуна, мал ванур хьаде духьуна, ма чӀогӀа мостагӀа хан тхьа цар царна духьуна, иззол духьуна, царна книжка яздал. Валлахи, биллахи, тахана нохчий царна 90% отношения есть у Европе. 10% гӀалгӀаш царна гӀуллакх дас, водаш, вогӀаш постоянно, дукхах сан да вожа гӀуллакх, нохчий царна да. Валлахи, нохчий кхерам кхер, нохчий малу муху. Ух дергиш динина муус, любой духьуна, Ӏарби вали духьуна, африканец вали духьуна, сириец вали, любой сага духьуна, чеченец аьнчу тӀехь духьуна, къамел кхикхаш тайпа мухул, любой Европе духьуна, цхьа стишка хьалаьнчу тӀехьах, метроца вайвижу ишар, метроца, автобусца, машинаца, гӀаш духьуна, хьатӀа ма богӀа духьуна, любой уже вопрос решить ма ю. Цхьа саг духьуна, кук хьал уз ма вахьац. Валлахи, биллахи, таллахи, Идриса, ци тайпа книжка язбе буш бу нохчий би тахана. У Европе багӀаш бу гӀалгӀай, дуккха бовс хьуна суна, в том числе со а ву хьуна. ГӀалгӀа ас аьнча, ингуш аьнча, индузист эли ол цу вузуш. Дагестани, Чечени, ингуши, Чечени, Чечени, всё. Кхадал хьакъал хьамал деш холц хьа. Кхес кхетац кхес, а чеченец ол, валлахи, биллахи, ас Аллаха дум бу хьуна, маре веккаш духьуна, белый белыш, кехка кирк ами хьекъ а чеченец аьнча тӀехь. Ух дергиш динена, керстанаха кхаметтал, уезжать биш, дукха биш, лорха лохуш буж бу, нохчий, хьуна хьан бизцир, хьуна хьан хатташ малуш, мели кӀал важахьи, хьуна мучӀо духьуна, дагас хант хьуна цас дуж зу до, хьам хьуна мучӀо духьуна, керстанаха тӀе дукха биш из халчи. Изул вопрос духьуна, нохчий духьуна, спящий вулкан ба на самом деле, нохчий динал дужи ба духьуна, цхьаккха разговор яц духьуна, нохчий бала аьлча, суна дика буц, нохчий духьуна, вежарий ба, ему вую, провокаторш духьуна, хьамаш яздадер аьн духьуна, шоана юкъа ма дал духьуна, эти провокаторш хубу бу, хана-хана болуш ба духьуна, Аллаху ши къахетма царна, цхьа провокатор духьуна, хьагучи веккхав, он довж да, вежарш царна, вай никъе довж гӀетта ду, фетта, Аллаху хьагучи деккха, да ватта дет, Аллаху, маьш дал долчу духьуна, тха буса вежарий, сугар доккха салмашал ду шоана, буса гӀалгӀай къамга салмашал ду шоана, ассаламу алейкум ва рахмат.